Mesela eke bekal xo, mesela Elî, pîyê Muhammed, ayna jûra nîyo. Pîyê Muhammed. Şimdi sola. Mesela bekal mi vatî mi yanî. Vat pî mi nomê Muhammed bî. Bekal mi zî nê Armînon yotinî kerwayî kerdî. Yotinî kerwayî kerdî. O vatîne ez eskera remaw, omo şû wêra. Meşe sîn. Vatîne ez cêr çî şû kero sîya raja, nême domîyo. No durîm eskera remaw, no durîm a wexto poş şeş ser eskera kerdin, çî çinê. Vana şû serî von, wullayî non mi, cila mi, von, ma kerwayî cî bîya. Vana noto bir keya von, Dat Hesik. Bekar Hüseyin Bağranîn, ya dayt Bekar. Ma Bağran wa, ey. Von ez mo şû, von ez ar ne lewe. Lewe kerîsya. Von în tî bi tarî, von mi ra vate ti şû ma tîye. Bo Armî va. Von wila ez omo. Von ez omo, bêr cêr acaw înî vera, me bêr elko ver, von yo kutik mi bi. Von lawa xij bi ome mi, von mi çitur va oşt, von ez san. Von dêka tu mê teber. Von dêka mi? Va, bekal von, va koma tîya, va mê wila Dat Hesik a tîya tu kişî. Dat Hesik û Dat Cemal û Dat Hesik, Allah rahmet, wext verên vên roniştin ya. Ver şin keyon yo bîn roniştin ki sey kay nû. Û neyse, ma mi pawit, aja şu kot axir. Pawit, pawit, û yê şî. Û ma yo dirişt tîya. Û ez Mehmedî Kezo pîya ma ramay. Mehmedî Kezo başka yona ca esker. Û le ma tepişt. Û ma tepişt, day Keremşêr. Von ma berd. Winî winîşt dewarî, estoro wext suwarî bîya. Von wile ma pay. Tîya, aja, tîya von ez Manîsa de, Amasyayî. Pay ma tera şûn Amasyayî. Bravo. Da, ma neyse, ma. Yo aşma. Ya, von ma berd. Von ma şîyo ca. De teno von, e wext ma ez qeçaxcî. Cil bergîro vîst hat, bergîro çirenê. Von ma şî were askera von. Tira va şima çi nêrî, von va wira normal ma na dore. Yo were yo dowa. Or mê dowa çirenê. Von va cilê bergîro sîyan. Ma winşin şû. Bekar Alek von, von dês ma kerd. Von yere ver, von ma şî, von yotine pali ra, von yês tepişti. Yês ra ma, von nomê Muhammed. Von ona dêsê kenfide, von bi têşo, von o şerefzonî ra aw bur. Von eyn ona sirê xo na aw ra, von asker pêra paşkut day, pêra fek da, von pekê kî. Von Zaza var mı, mi mar da. Eke von beraber. Von neyse, ma şî agayî. Von mi ra va şu dês ma ke, va cila wan bergî ser. Von va ma cil ha pir da von çê. Von ez bu cila, cila hawa nêkun. Von pekan narin pek kî zona. Von paşkul day mi, von vay ona ben ölmüş. Von dar. Von dar, von ayva va te dersin ma ke ez hawan. Ha, wellahî von. Dêsê akediş gibi von. Tiya cendirmî day piro von. Von derecî ro xêr. Von fir keda xêr, yo di paşkul day piro. Von ma ramay, von wellahî. Ay qarşajiyo von damışê kaş kerd. Nênen pa, yanî sîya kerd. Von na yo bîna tak tak von ma kotî o xêr, von nur dora ma gulê gulê. Ya wellahî von. Tap rap eskera ramay. Von eskera ramay. Von ayin baba. Allah şima ra razî bi, şima ma kirênay. Von ma vane dewar, ardayên, nizdî cay palî malî kuer ernê sena. Von mi da pira ez omo. Von ez omo Mehmedî Kezo vêrî mo. Ha, von neyse ne. Von Mehmedî Kezo, von ma tepîşt bîyer, von şewa tîjê aşma. Von Mehmedî Kezo peynî d, ez a vernî d. Von cenmîya ma dimay, von ben cenmî kore, Mehmedî Kezo kot peynî, von xo ce binî wers. Von mi dî ya, von mi dî kot binî wers. Vun pê nîaxlek, vun ona ma epîşî gir vun ya. Vun wala birisi kaçmış. Vun da tifing ne ajana tapir vun. Mehmet, vun ez biyar Mehmet Kezan rama ome. Ya vun ne no çinê bere vun, çi çinê bere vun. Vun sabun çinê ma xo bişîne. Pî mi çer ser kerd, pî mi çer ser kerd. Erzurum ra pay ome, wullayî, aw kum mi vatê, ma roj Pali, ew embazê bi, pê ome, ya tirê do mi, pî mi pay me, verê me. Wêra Pali qehwe vay ma, wullayî, eyna to ra Ahmet Bayar vêr mi ome, va ez, nîyo çend roj tirên de ra ra, va ya pay ome ya vêr mi ome. Ha. Bo Erzurum ra pay, ha. Vanê ez yew Paliyij bîyay. Vanê ma şîn yew cinêk ra çî waşt, no poje ra. Tî va, vanê ma se ger nonî da, vanê ma paş xwu bid, vanê ne wala nêz meke, embaz mi paş xwu bid da, vanê ma yew non to unca taza. Nama û biçi ra ra nona bî. Ya, Erzurum ma, eka ma, tera şon wala mo ma ningora kuên. Ew îson bêr, rind îson bêr. Ma pêş çay, ma cara, çay cara, ma veşna da îson bêr yew legun pedar çina çorba de ke, wullayî no der kinay. Bina bu ya legu ver hewa piyan. Ma ga ke, ga ser temsiya pir. Wullayî tiyo loqma ajra welî, ajra welî tonî çi. Ay, çi aja. Öyle, öyle. Allah Teala daw ma qismet nêkerde ke ma. O sey vêr maşîna alonj tirş. Ma yo alonj a tirş werdin. Wela her yo tehdayn ma, ma vistin ma alonj ra tirş ha, bira meşî boş bira. Ha, de bir ha, kum lazim o, ke bir ha, kum tera şî von. Tek misin? Ya, wela bo pir. Ha, bo gil. Emet van baba, bo min ona pa bibîn. Baba şima rê wulay êş dula va. Nê ese diğer mi ona pa. Ra ona vur. He, ona va. Pan ba söz a pay diye. Roj roşon yana. Ben ya monê ya nê monê. O ver, ver îso sağ çi bi ver zot zot daha daha. Verî yo keres en raşta en sen merdim. Vun a cinêk omey, vun lîrya vêşom, vun yo tasar ma yo biz şirik şit bêrî wira lîr me vêşom. Vun se ke çi ke nêda bide. Ya vun ya wulay lîr me vêşom, vun nêda bide. Vun ya vuna lajek mi ra tik kerê 20 û şirê. Raşta wulay ma şire şikên sê çêlî. Ona kan gibi bir çîle. Mesela şira ti şikên sipî. Inê ti şiknê ona şeyle, se guyna. Garka bi zoa, vêrîno vatên, vatên, wullayî vatên, ena wa. Çend sal? Ya o da wa Atatürk zamanında. Ete, ene sirî, ene karakol Atatürk zamanında kurmuş bu. O wexto Atatürk. Kalme vatên mi dî Atatürk ve kal Halîk. Wullayî çok da ay wexto. Adamo bekal ma şin keyna, şin tera kerwayî kerdî. Ha, Atatürk zamanında mı? Ha, Atatürk zamanında işte, yew Emer ome, ma Hecî Turgo mo min ez genc im. Hecî Turgo, Allah rahmet eylesin, key bekal mi, ma ez genc im. Bekal Îdrîs yena. Zibê Talîb ha. Tamam. Ma ez genc im. Ma de ma çer biray, ma de en kî ez im, ma de pî mi gizlî Quran wenî. Ya. Vatê ma baxîn bî, ê şirîn mî baxîn îş. Ma de ma wêra, vatê wulay mi dî omey. Omey. Askere mi? He? He, vatê omey askere sivîl, vatê omey ma top keyedî. Ma pî mi yega cit kerd, ma mi va şo vey. Ma şo mi va, baw mesafirî est. Hem vatê hem bê Elmanya. Ma de neyse ne vatê, va top kerd, pîya bêstî, va pî mi, va birayê mi pîya bêstî, yo çe, îdî di tenê, îdî tenê vê bî, va vê. Vatê cinî bêst, ma ar sirî, vatê comê berê gumaya, va bêra daş bikîş. Vatê eşeda xo ardê, onc kiştîn ya. Vatê cinî girot, mamê ko tirê vay bê minî so, cinî vay mamê ne lewê wirko. Vatê ko cîro mê va bikîş. Vatê Hesen Axa bi dol, vatê yê zî reyra. Vatê ma qarîş enê mê ve enê najê merveya ke. Nê lîr mekîş. Vatê yewtinî tifing na vêva min a, va na vêva min a, bînê min a, va no dono, va ti qewala ti rê. Va de tifing na vêva min a, va de lêl bî, şiya jê, va de warişt. Va yo nî jê xo vara kaş ke, va de da têr, yan da têr, yan. Ay lêl ma jî pîrajek kişt. Ma kişt, ma de girot ard. Girot ard ya, Hesen Axa, bêr bon Hecemîn, bon yega, bon Hecemîn. Ma de ez ard wêra, ona vay wêya kerd. Çi kerd, yo zamo, yo dezayê, ayê ramay şîya, yo dezayê tim umên tîya. Amerîka. Tim umên tîya, o hala eskêr şîn. Hecî Pîr gun vêr xo tadan eleve biermanî, biermanî, hey hey ya. Wellahî vêr xo tadan, yanî guêr ma vêr xo tadan. Ay, vêvê kodên pîr ama ona woyn zor wa armî bin, çina bina bin. Ha, badim baka alê xo ma yo tane Fatma kerd. Tu ersen ma va eşada xo bîya. Mun va wila ez eşen nêzon de şima vaj, ê şima rê ra vaj. Ma na pa ard war va. Oxil ma cay nêzonî ma to ra vaj. Bo amê Silêman a. Lîr kiştî mun, cinî kiştî mun yo lîr. Xinjêr day pir nêmîyare yo kênek ma rokne vera de. Wellahî mun beqel mi va, ma şî xo kaş kerdîn. Çiçê mala xo, lîra pêçek a. Aya Musliman a. Tepiştim, ne berun alkol a, gule istî, millet şîn aw ken xo. A, ayrî ya. Beka Alêk Dat Hesik, la kitimon cayên bib, a lîr bir kedin aw gul, va lîr vejîyay. Va de hêna vir ke, va de hêna vejîya, va de va qarîş mi mê, wela perê mi çîne bi, şima na guşe qeşmen non şima. Beka Alêk tim vatê, va hêna ma da bir, keda gula lîr. La, la, kay, ay mê heq xo gênî ya. Ma ona vûn, wulay, can candir ya. Ha, bu armî der, bu bilmem nedir. Ya can Allah daya hêna. O bin wala bigê tişûn, ya, ya, lîra. Günahsız. Ha. Ha. Ma yo dez ne kawo verî verî aw gul xorî. Yo way me hejîn têm alqa to tay. Vanê aya yo lîr ca gul cî girot. Ca gul ro va lîr kerra. Wala şî zöre Allah Teala yo lîr ola dê nêra bide. Hatta wena lîr gureno, lîr Müslüman va, va. Hatta 12 yaş ajan Şêx Seîd. Xazê von, von, Xazê Piyalî Baxşî ya. Von ez Hec Mehmûd von ma. Jinêkey wî girotin biyarê, von yo Bêsirmaz rê ra. Von ma şî pey Bosin Kazî ma quça sûr. Eka gozêrê ma herina qurşun belû a. Wela Xazê von, von aja ra eşt, cendme eşt. Von ma rama şî, von ma şî, von ma wegîn, von ma a cinêk wegîn. Ma cinîya Şêx Seîd? E, von ma ca kişete bi, ma wegîn Xazê. E. Çî. Von mi dî a Bêsirma va, va mîz wegîn, von ma Hec Mehmûd va, va tek. Bekel tu ha. Va bu tira oğul ma yo dine wegîn ma. Şî tu pîs ma wegîn. Ti genca te rê ra bîye. Wulay vay ma wegîn. Va de ene awira pê kuç Resul aca cay va Şêx Heq bê altın o ter. Va ma aca ronîş ya şi aca cay nimet nêzon kera. Va de omek Heq va tede nî. Ver vatin kom şêx, kom bilim adam uçağı viraştin. Kom çî va vay pêr kiştin ya. Ya. Wulay vay merim be uçağı viraştin. Ha be bekal mi şêx. Niçin ora Xazî fina. Ve Xazî bekal meydi ya. Bekal meydi. Aja ra pê se kîye? Aya pê en son biyar biyar ney doğun pê. En son Şêx Seîd biyar tepişt, amin kay ne olay. He. Ay çon yedim keraw. Toy vun, vun wenişt yo estor vun kurşun gina bide vîn ben. Toy vun çon yedim keraw se bişi. Se Hazret Elî hatî vun kurşun gina bide estor sir var. Dindila estor ama vîn bişi çon ben yedim zîrî ispaşin. Ro, ok şêx nêverdanê ama kiştên ya. May mi vatê, may mi rehmetî ma ya qîtê vatê, ome ya malay pîlon, ome ya gon Husên mala o ser devî, askere devî vatê. Gêren şêxo. O şêx ekseret ine kod ser omên ya. Vatê milet kutinî, ay milet a wexto eskere ra tersan ya. Ha, ekay, ekay bu çok şükür çoğu yok. Yo, jandarma dîn, wellahî ma dinê ra vijyay. Pî mi rehmetî, Elî ma în kêna biyar, pî mi rehmetî Ebdî şi gereke be qereqol kutib. Hendik cenwa tersay, malla di yew dat mi Mehmedî da pîr, gozêr ser nîye şine ser, Allah rehmet, pî mi da pîr serê şikit. Şi gere. Şi gere ulan cenimê mi. Di tenê cenimê o maşî mi. Pî mi tepişt da Keremşêr, on qereqol ma zarê ra. Mamê Allah rehmet ik dat mi Mehdî a yêgat. Ona ma pê teşine de, va bişo eskere va, va qirban xo. Ro va mi te qirban xo ke, va miş qereqol, va wir pê mir bir nedirê mergalo. Wir pê notan ser. Ek bivadin cendirme, nara pî mi tersay. Ma omê, mi ya peyga do hesto, mi dî Mehmet Seîd o. Mehmet Seîd bira Evdên ome, Mehmet Seîd qaley pere kerd. Ya vana xal mi, şima sinî xal mi tepişt? Va ti ray, va wulay, va ne visturê min, dat Mehmedî visturê. Va nêz xal min, birayê jê va verad. Ona can verada pêser eşe. Hele le, pî ma, sey ma cure mi, pî ma qeşne. Wulay, el xatir şima, mêrdê xala ma vona, ez cora mêdane kirim, mi war von, siyalî wesar. Von pî tu yo derze gewe vetib, von rona bi nav şirîtir, von wulay ya nişên hawan. Von mi dir hawana, von wulay bergîr em nişên bî. Ya von pî tu, von çî wê yo tu. Dirîsa şeker 50 kîlo, Hecî Kirgon yê şen da bide, wêre wêre dar kerone oğlum. Zimiston ya. He wulay. Pî mi pîyete pî mi, yanî pî mi hazir pî, nê xişnî. Heqîqeten ma vaj pî 8 salî. E, pî 8 salî. 8 saet, 8 saet, şomê 8 saet raşt vatî. 8 saet pî mi dayt mi koyt mehkema, şahid Hecî Kirgon şi ser, raşt nêva, bu vera yo hîve dayt mi bi, raşt nêva, nêda pî mi da, dat Mehdîn hêtê va, yêrê 8 saet, yo 8 saet barcuna. Ê tu pê? Hecî Kirgon o 8 saet barcuna. Nara von, 8 saet von. Heso tu se gel? Hecî Kirgon ra von. Hecî Kirgon wulay mi raşt nêva. Von va qey? Sinî tu raşt nêva? Mi raşt nêva, nê dayn pîyero. Von tika raşt nêva, ma von dayik da yewînî, wa yewîn bikîş. Tu sinî da mi di xur, von wulay mi raşt nêva. Raşt a yêga ma ra girot. Ra bu a. Mêl kerda. Tena nîbî. Ya. Ama comêr momêr tena nîbî. Yanî wula 8 saet va, va. 8 saet cidî va. Teyo tu mal çî bi, 9 saet nê se ke girot, tena von ne tu, hayo tena von heso tu ne, wula ne ma tu nu. Hele von bu fek ra ol qe nêzona ne. Ya, wula ez ne. Ya bu va, ya birî. Ma eka şun suwa nonê, ca gîn û wilayî zaf wesê yin nû. Ku? Ma milet, mesela Hecemîn, mesela Hecemîn, mi va waxt wen wen a sirî. Çina tontuş şerefizor ra kon ra girot, kon ardî keyînî. Şima bo çi suwa nonê? Eka wa pîtu, ti şun ez pîtu ma emin, kere ona emin, pîtu min emin, o ti zoyn. Ula bo ti nek, ê tu nû. Tabî Allah haq ço ço nêverdo. Yalnız ço nêzonê. Ula kîr bela yenu, ula kîr her yo çî yenu. Beqa tu rind bi, sipî bi. Beqa tu rind bi bîryon dere. Beqa tu la yo bile de se beqa tu yakıştı benim çî yo, sarışını bi, yo rind bi. Ha, var. Sarışını mı? He, ula sarışını. Billahi mi dî, ena ecelî kurma min ajan mi vera, ona tena ya xişne bi. Nê heştalî bê ona qizikî ya ona çî ba. Ona yakışıklı wula ya. Hende ki rindî wula yo lajê nê mono. Ne baqî ona binê sey beyaz der bu. Ya ona sey baqî diyor der bu. Him, ene ki heştalî bin. Bir qıçalê. Ne pir qıçalê. Arî şo nîkotin. Yalnız wula yo tek notan ser. Bakala, bak, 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 hele. Wullayî ay çî na merga sena asa, wullayî yarısı. Şin, hêga sir omên. Ve gege şin ma şin veya nîga jor diye. Yo herif ben weniştî jor omên, wexto pîyetir tabî. Her çî zon ya, zon. Zon se, eke se 10 salî. Maşallah ya. Ya, eke 10 salî bu, ehenday ser gina, eke en pîl doyo, wullayî heme çî zon. Wax se kerdo, çi kerdo. Da salî. Bilmiyorum ya da ya Zekra, Hec Molid, Hec Hüseyin, birayê ci pîrî yo kerdî ya bonîn. Eka ti çiya ti de wa. Ti mo war bonîn a kişta şî. Kişta Ehmed ti xirba Hec Hüseyin ti me war. Ver bon aca bon heys xatib. Wera? Kişta nê Ehmed. Çi da, cayê heys xatib. Ama pê cayê heys xatib xo. Benim kızım bir tane de, bir tane.